c'est inutile que tu cherches. Quelque chose a détruit toute forme de vie organique. Nous sommes dans un monde où il n'y a de la place que pour les morts. Tu sais que cela n'est pas possible. Je ne sais plus rien, je n'y comprends rien. Il faut que nous sortions d'ici. Pourquoi? Pour trouver encore d'autres cadavres qui nous regarderont avec ses yeux. Non. On ne peut pas lutter contre un élément inconnu. Je me sens impuissant et de plus en plus faible. Pour mourir, autant que ce soit ici que sur le bord d'un chemin. Au moins, je ne manquerai pas de compagnie. Non, petit frère, non. Tu viendras avec moi. Je ne m'attendais pas à cette démonstration d'amour fraternel. Je t'en suis reconnaissant. Tu m'as toujours jugé contrairement à ce que je suis. Et tu n'as encore rien compris. Je me fiche royalement, oui, tu m'entends bien, royalement, de ce que tu peux devenir. Au contraire. Ça me plaît de te voir détruit, humilié, en train de ronger ton maudit orgueil. Mais j'ai encore besoin de toi. Je ne peux plus t'aider. Si, je pense bien que tu peux encore m'aider à satisfaire ma vengeance. C'est toi le plus faible. Et tu tomberas avant. Je veux te voir me supplier à genoux, me supplier de t'aider. Et alors, tu payeras toutes les humiliations que tu m'as infligées pendant tant d'années. Et si je refuse? Non, tu ne refuseras pas. Ceux qui ont vécu comme toi ne peuvent pas supporter la solitude. On est un homme qu'en fonction de tout ce qui nous entoure. Et toi, tu as besoin de moi. Oui, tu as besoin de moi, comme repoussoir, pour que tu puisses sentir cette supériorité qui fait partie de ton maudit caractère. Parce que tu as toujours été admiré par tous, et tu ne te résignerais pas à n'être plus rien. Non, tu ne t'y résignerais pas, et tu le sais bien. Et toi, tu pourrais supporter la solitude? Cette solitude et moi, nous sommes devenus des amis.